Sebagai pekerja kantoran, pagi hari adalah waktu yang sangat berharga bagi saya untuk menjalani aktivitas. Tapi gara-gara saya salah bantal waktu tidur, bangun-bangun tuh badan saya, kepala sama leher jadi pegel-pegel. Sampai-sampai harus ditempelin koyo sana sini. Udah gitu bantalnya tuh berdebu. Kalau saya tepuk-tepuk, debunya tuh kemana-mana. Bikin saya alergi dan bersin-bersin setiap pagi. Aduh, pokoknya bikin mood saya jadi nggak karuan deh. Tapi setelah saya menggunakan Snore X Pillow, alergi saya tuh berangsur-angsur berkurang. Sampai-sampai saya udah nggak sadar lagi kalau udah nggak bersin lagi. Terus leher sama bahu saya udah nggak pegel-pegel lagi. Padahal kan saya nggak bisa jauh-jauh dari tempelan koyo. Dan ditambah saya jadi lebih gampang ketiduran karena bantalnya tuh adem. Pas banget buat leher dan kepala. Malahan ada penyangganya juga buat di tangan kita. Pokoknya bikin pagi saya tuh selalu lebih ceria.